West Karbi Anglong District, Socheng Constituency, Langsomepi polling station along BJP asai hem MAC Headsing Rongphar arideng pen kangpupon. Non nangkeleji Lok Sabha elections MP kilik nangkatebokbom ajok BJP party atum setame dode sangse pen party hai nangji pura mei meeting kedo inglumpik anpinlo. Lapuson ahut Langsomepi polling station along setame BJP asai hem MAC Headsing Rongphar ahin pen ingpupon tanglo. Bangso along alohi aman apeng pen kachetongdun VDC Chairman Joysing Kro, Lahorsing Terang, Vice Chairman Hamren Municipal Board lasonsi penang an kethe kiding atum chetongdunlo. Lapen non Karbi Anglong, West Karbi Anglong along an setame ajat aparty le do setame kehaiji ke BJP party si haivekji. Lapen kedamtang Lok Sabha election pente non aphong kehaiji abangsi kehai aphai ongmuchotji pusi pachinipon. Hamren pen Bidaram Engleng reports, Karbi Daily News. Booth committee along lo, lapen dak abang polling station lo, neli methang mata daksi abihek pen kedolo, lapen dak masi lo tame election do-an ta jokponbomlo, lasi non aphong dak Socheng ahavar abang ke nelitum ongdung pen BJP atumsi haiponji, athe kedamtang nelitum MAC election ahut election chedan rapet abangphu an tame Congress pen kethudun Martin Hung kai tame neli alongsi dolo, lapen ASDC asong pen alanglitum abang second position ansi nangdunlo, Ramsing Terang akai alangli ta dolo, lapen non hetjong patum indi kelong abang ilitum Congress ai atum Socheng along anun jokpi amatsi nelitum pakrep buplo, alangli abang Dhoneswar Ingti Kathar, alangli tame Congress asong, Congress committee, Mondol committee amei phu che-o pen BJP alongsi dolo, lasi non abang ke nelitum Socheng along abang ke along tin a PS tame nelitum kehai abang hailo, athe kapemesenji aphan abangsi nelitum klemponbomlo, chingki chethanponbomlo, athe labangso kenangji abang ke nelitum lalo. Aphrang abang Langsomepi le pudamlo pulote langdam lang le langlo pulote dak abang ke ASDC ke nelitum aphrang dopik. Same laso pen aphi nelitum dolo tame leader angbong kachetonte pen athak chethengphunlo. Laso pen aphi abang nelitum ta dojam damjam asonlo. Ta non BJP along abang ke nelitum mathalo je Autonomous State tame ilitum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang kai tame hangkong lapen nelitum tame kar-ilo lapen dak arat ke kar-i nailo, lasi non abang BJP atum abangsi Autonomous State ta hangponpo lapen nelitum tame BJP alongsi dun-etpo lapen ke development abang same kedamtang le langdam pute nelitum Rongchek lapen Hamren atovar sungpik sitame dak ta non bahari atovar thepo asonsi nelitum aphan nangrokpi vanglo lapen Langteng pen Langtui kedamtang an abang nelitum jirlo phirlo tame siksak ningnak thepik. Sa non abang BJP asorkar nangcharidet pen abang nelitum dak bahari poka ali si nangrokpi vanglo, lake kadokave ilitum rat ta thekpronglo, lasi isi pen isi nelitum halahui kachingthur abar sai abang ta nelitum kar-ilo, lasi non phongvet abang nelitum Socheng arat an abang ke ning isipet pen jok aphanta sorsa se morsa se lapen kachebohong kachuri dharna position avepin pen nelitum kachidiya seroi lamsam lamthu lamdok pensi BJP aphan pahaiponpo. Tangte nanglitum ko-an a-vote pensi chepahaiponji aphansi kemangpon ma? Kedamtang nelitum neli 6000 si longpon, lasi non abang 10,000 athak pensi longji. Labang ke dak total 17,000 a-vote do lapen dak ajahak a-polling station along ma neli lang chari pame lang siling chalo. Ajahak abang ke kithitang atum aphan ta ka-delete le lang. Lasi delete lo pada dak 15,000 bak poll tahai lapen dak asong abang pen nelitum 10,000 pen athak si longji. 10,000 pen aber ke nelitum isun selo.